estaba vendiendo como en la niña, en el transporte de niños. Pasando la línea, le estaba dando gratis con el transporte. Nada más para que se quedara con la Sí, línea. Pero nadie. ¿Y qué otra música va a poner entonces? me falta Pues sí, nadie lo pidió y pues a nadie le gusta. Entonces íbamos a ir a dejar a los muchachos a Trujillo, que para allá recogían eso, íbamos a llevarlo a una discoteca, pero pues nadie le gustó. Y luego que no podían, que no